see on väga hea , see oli väga hea , küll aitab , küll läheb hästi . ikka , kui filmides , filmivõttedel oled , siis ikka klapi , klapp teeb niimoodi hästi kiiresti , siis läheb hea . ei ole üks , vaid on mitu juba . kas , kolm tundi sai läbi juba ? tuli nali . mis kellas see oli ? ei , ma arvan , et see oli kuskil mina poole peal , see jätab , see jätab meelde ka neid asju . igatahes liigume uudiste juurde , räägime sellest , et uus Xbox , uue põlvkonna Xbox . Xbox . Andis endale põhjuse seda võib-olla mitte soetada esimesel päeval. Mm-hmm. Nimelt anti teada, et eksklusiivmänge vähemalt esimesel aastal ei tule. Kui mitte ka teisel. Kui mitte ka teisel. Sest nad Microsoftil on plaanis toetada Xbox One, Xbox One S, Xbox One X veel esimesed kaks aastat. Ehk siis kõik need mängud, mis tulevad Series X-i peale, tulevad ka vanale põlvkonnale. Aga selle nad on ju ka ju välja öelnud, et edaspidi kõik Microsofti eksklusiivid saavad ju olema ka Windowsi peal kätte saadavad. See tähendab seda, et no, nüüd üldse osta. No kui järgmine Halo tuleb, siis ju tahad ikkagi osta ju. Ei no Halo tuleb ju PC-le samamoodi. No jah, aga kõik inimesed ei ole PC-mängurid vastupidiselt hinnavaatluse foorumi kasutajate arvamusele. Jah, siis et Xboxiga sa ei saa hinnavaatluse foorumis käia. Jah, kus juba saab? Tõsi. Ma olen käinud. See ei ole praegu point. Aga seal sa käid läbi Edge'i, see ei ole nagu kaunis. Jah, aga see on kaunis. Ikkagi, sa saad teha seda. Ja, sa ei saa öelda, et sa ei saa käia Xboxiga fine, netis. Fine. Jah, okei. Okay. Tõsi. Kui sa mängid online mängu, sa saad nii kui nii netis. Aga kõik need uudised, mis praegu seoses Microsoftiga on tulnud ja uue konsooliga, see, ma saan nende pointist aru, mulle väga meeldib see, et nad raiuvad edasi praegu seda sama lähenemist, mis nad nüüd eelmine aasta välja lubasid. Põhimõtteliselt ütlesid välja, jah. Play anywhere. Jah, et neil on kogu see avatud platform, kõigile kätte saada platform ja nüüd kui sinna veel juurde lisada see sama minu eelnev küsimus, et kas Game Pass võib olla kuidagi sellega seotud, et Steam'i mängud saavad olema uuel Xboxil ligipääsetavad, siis seal on, minu jaoks on kaks, kogu see lähenemisel on ainult kaks lõpppunkti. Üks on see, et nad põlevad räigelt läbi ja teine on see, et nad õnnestuvad räigelt. Seal ei saa mingit vahepealset jah, ei saa. Selles suhtes lihtsalt minu jaoks tundus see, mis selle Booti eesnimi oli? Matt Booty see väljaütlemine oli nagu hommikul unise peaga lugedes oli siuke, et nagu miks sa juba põhimõtteliselt enne konsooli välja tulemist valad nagu vett peale sellele. See on nagu selline so and so sellepärast, et kui sa lased sellel nii-öelda haibil veelgi suuremaks tekkida, siis on sul täpselt samamoodi, et Xbox One'i Vol 2 et nagu kõikidele mingi, oh, nüüd tuleb mingi kõva sõna ja siis keegi ütleb sulle, et ei, tegelikult meil ei ole eksklusiive või siis Xbox One'i pool, et ei, tegelikult siin on Kinect on kohustuslik ja alati pead netis olema ja mingid siuksed asjad. No selles suhtes ma saan sellest mõttest aru, miks nad toetavad seda nii-öelda praegust generatsiooni ka veel edasi kaks aastat, sest inimesed ilmselgelt veel ju praegu ostavad Xboxi ja kõigil ei ole võib-olla kohe võtta Series X jaoks mingi 600 eurot või rohkem, ma ei tea, mis iganes see summa tuleb sellel konsoolil, et neil ei ole võtta seda raha ja nad saavad ikkagi, noh, küll kohitsetud varianti, aga nad saavad ikkagi seda sama mängu mängida. Aga kogu selle asja väljaütlemise point on ju see, et kui me räägime uutest konsoolidest ja eksklusiivmängudest, siis see on ju alati kogukonna viha toonud endaga kaasa. Absoluutselt alati. Pole mitte kedagi, kes on öelnud, et yes, PlayStation 4 tuli välja, me saame nüüd mängida eksklusiivmänge, mida PlayStation 3 peal ei saanud. Alati on sellega mingi pask tulnud. Ja praegu, kui nad ütlevad selle välja, et no, meie uue konsooliga seda paska ei kaasne, ma arvan, et nad sellega arvestas, kus positsioonil praegu Sony on, kes ei räägi põhimõtteliselt absoluutselt mitte midagi, siis... Aga logo näitas. Logo, jah. See on siuke koktiis. Ma olin Las Vegases taksos sellel ajal, nagu põhimõtteliselt pühkisin igi otsa eest vaatasin mobiilis stream samal ajal, et me jumala eest nagu midagi olulist maha emagaks. Ja siis nagu ma näen seal, et... logo ja kõik. Ja siis ma nagu ütlen, et taksojuhile samal hetkel, et ära nüüd enam kiirusta. Nüüd on juba kõik long on läinud. Et selles mõttes, et minu mõelest Microsoft teeb küll praegu väga väga õigeid käike, sest et see
moment , et fännid ei ostaks uut konsooli , seda ei saa olema , nad niikuinii ostavad . No nad ilmselt rõhuvad selle peale , et sa saad lihtsalt neid samu mänge nagu võimsama masina peal mängida . No selles mõttes , et tegelikult on ju räägitud aastaid sellest , et konsooli tegijad liiguvad üle sellele formaadile , mida teevad nagu mobiilide loojad , ehk siis nagu samas see nii-öelda see Apple cycle , ehk sa lased lihtsalt igal aastal uue ja võimsama masina välja , mis teeb täpselt samu asju , ja nagu Xbox One'i selle S-i ja X-i puhul nad tegid seda juba . ja siis sellel ajal nagu enam-vähem oligi see kõlapind see , et kõik kiitsid takka , et jaa , et noh , et ilmselgelt see on tulevik ja nüüd , kui nagu Microsoft ütleb välja , et jaa , et me esimesed kaks aastat ei tee eksklusiive , siis kõik on nagu sellise näoga nüüd äkki see , et aa , mis mõttes , noh , kui ma seda ostma peaks no, . aga samas mul on niisugune tunne , et nagu tõenäoliselt X-i müüginumbrid näitasid , et inimesed maksavad selle eest , et saada nagu seda veelgi paremat graafikat ja veelgi võimsamat ja kõike seda värki . ja isegi tegin ju see , et mul oli ju see vana , see must kast ja siis ma lihtsalt kogusin raha ja ma tahtsin saada seda võimsamat konsooli. Aga see võimsama konsooli võidujooks , see ju kestab mõned aastad ja siis see saab läbi . ilmselt küll . Et selles mõttes , et ma üldse imestaks , kui see Microsofti konsool jääkski täpselt samasuguseks ja siis ta nii-öelda nagu kodusest mängujooksutamisplatvormist siis muutub üle pilve nii-öelda pilveskutuks platvormiks . see plaan vist neil nii-öelda ongi . ei , raudselt on , kindla peal on  aga noh , mingis mõttes on ka võib-olla see tore , et Microsoft ei viitsigi enam nagu jännata selle eksklusiivsusega , sest noh , ta pigem nagu mõtlebki selle peale , et kõik inimesed saaks mängida , et siis sõltuvalt platvormist saaks seda mängu mängida . no see on juba see praegune MO . Ma mõtlengi , et nagu see , et sul ongi see vana konsool ka , et sa saad selle peal mängida uue generatsiooni mänge ka . No kui sul läheb see noh , mis on see X-Cloud või , see striimivärk käiku , siis ma arvan , et see elimineerib vajaduse sellele , et nad hoiaksid nagu enda nii-öelda Series X-i eksklusiivi tagasi . nii või naa , sa saaksid ikkagi vana konsooli peal mängida seda , kui sa tahad . jah , seda küll . aga kui nüüd mõelda mõned aastad tagasi olukorrale , kus Microsoft ettevõttena oli suhteliselt kehvas olukorras ja nii-öelda kogu selle ettevõtte olemus päästeti ära läbi selle , et hakati müüma programme kuumaksupõhiselt , see oli ju see , mis ju tegelikult Microsofti päästis ära , aktsia tõusis lendu peale seda ja no loomulikult nad rakendavad sedasama põhimõtet ju ka teistes kohtades , et nad lihtsalt suurendavad seda kliendibaasi läbi selle , et sul on platvormi avatused ja lihtsalt korjavad kuumaksupõhiselt tunduvalt suurema summa kokku . Neil oli see , või noh , ma sattusin ükspäev YouTube'is vaatama ka seda , et vaata , sa saad Windows 10-t saad ju tegelikult kasutada täiesti vabalt ilma litsentsita . Lihtsalt kui sa tahad store'i kasutada ja seal mingeid asju muuta , siis sa pead selle litsentsi ostma . aga point ongi nagu selles , et siis tekib küsimus , aga kuidas sa Windowsiga raha teenid ja siis oligi see , et sa teenid ikkagi rakenduste müügi pealt , et sa müüd seda mingit Office'it kuupõhise tasuga ja mis iganes seal need tarkvarad veel on , et ongi nagu põhimõtteliselt nii-öelda kuupõhise tasu , kas sa teenid selle asja tasa . ja kes teine oleks nõus nii palju kuus maksma , kui mitte mängurid ? Siin on välja toodud ka Daniel Ahmad Twitterist , analüütik , on välja toonud , et Gamepassi kasutajad on nagu 40% tõenäolisem on see , et nad mängivad rohkem mänge ja siis samamoodi nagu kulutavad mängude peale rohkem tõenäolisemalt . nojah , siis sul läheb ju illusiooni , et sa kulutad mängude peale vähem , ehk siis ma saan rohkem nende peale kulutada . aga tegelikult sa maksad iga kuu , mis see oli , 15 eurot midagi . 15 on vist Ultimate või ? jah , 15 on Ultimate . Ja siia sama teema lõpetuseks vist tasuks ühe soojaga ära mainida , et Sony jätab E3-e vahele . Jälle ? milline üllatus . Tegelikult see natukene on üllatus . aga neil see enda event läks ju päris hästi , et see aasta läheb ka hästi , ma usun . ei no aga noh , arvestades seda , et eelmine aasta oli see põhjendatud , miks nad seda ei teinud , sest neil ei olnud veel midagi uut näidata , aga et nad see aasta , noh , minu jaoks hästi üllatav on see , et Sony on oma uuest konsoolist nii vähe rääkinud .
ja kui nad teavad, nüüd mida nad ette toovad, mm-hmm. nad teavad, et see on see, mis purustab maailma. Ma arvan, et nagu neil on erinevad strateegiad lihtsalt, Microsoft tahab nagu seda nii-öelda selle appi cycle peale minna ja siis PlayStation, Sony rõhub selle peale, et neil on nagu need kõige kõvemad eksklusiivid, et selles mõttes nad vastanduvad päris korralikult, vähemalt praeguse seisuga, aga kui sa võtad nagu Fox on samuti natuke järgmise selle värgi teemaga. Kui sa võtad arvesse seda, kuidas algselt müüdi Marvel's Avengersit, et me oleme põhimõtteliselt Games as a Service teenuse mudeli peal, ehk siis me lisame sinna ajapõhiselt nagu ajapikkul lisame sinna asju juurde ja mängulaade ja tegelasi ja siis mõtlesin, et kurat silmub kuskil nagu praeguse generatsiooni lõpus, et nagu kes seda mängib, aga siis kui sa vaatad, et aha, et Microsoft teeb sellise konsooli, kus ei ole nagu eksklusiive, PlayStation 5 peaks nagu teoreetiselt ka siis võimaldama seda, et sa saaksid seda niimoodi cross generations mängida, et siis nagu tundub loogiline tegelikult. Üks asi, mis nagu Microsofti puhul rahulikuks teeb, on ka see, et noh, põhimõtteliselt ongi, et ma ei pea kohe tormama poodi seda uut ja kõige vingemat ostma. Et ma saan tarbida seda, plus see, et kui ma ostan uue, ma saan kõiki seda library't, mis mul praegult on, saan uue generatsiooni peal ka mängida, nii Xbox 360 mänge kui ka siis Xbox One mänge. Ja launchi all saab kohe ju neid mängida, selles suhtes, et ma ei pea enam ootama, et ma saan, ostan uue konsooli ja ma saan neid vanu mänge ka mängida kohe. Sest One peal ju vist oli 360 mängud jõudsid ju hiljem. See jõudsid hiljem, jah. Yeah. Aga noh, kõik niikuinii ei jõua kunagi, sest mulle, seal on need õiguste teemad. Mulle väga meeldib Microsofti ärimudel praegu võrreldes siis Sony omaga, et minu jaoks hetkel Microsoft võidab uut põlkonda. Väga võimalik, jah. Eks näis? No siin ongi see, et ikkagi mängurid ju lähevad mingis mõttes kahte leeri, et ühed on need, kes ajavadki paaniliselt seda nii-öelda eksklusiivsust, aga teised on need, kes tahavad lihtsalt mängida. Need ei koti, et kas on mingi eksklusiivne mäng või mitte, peasid saaks mugavalt mängida, mitte ei peaks jamama. No need eksklusiivid selle jaoks, et need inimesed kotiks peavad väga head olema, ma tean, et Sony on võimeline tegema väga häid eksklusiive, aga mina olen seisukohal, et neid tõsimeelised hardcore mängureid tegelikult võrreldes muu massiga jääb järjest vähemaks, sest et seda muud massi lihtsalt tuleb nii palju juurde, et kui me nüüd nagu need, see 50%, kes praegu mu piili peal mängivad, et kui need nemad uue põlgkonna raames võiksid aru saada, et tegelikult ma võiks omale nagu koju mingi konsooli ka osta, et kui juba nagu see saam nende poolt ära tehakse, nemad ei hakka sul PlayStationi eksklusiive mängima kunagi, aga nad võiksid väga vabalt konsooli peal, noh, taantud olukorrad siis Microsofti konsooli peal midagi mängida. Aga seda näete siis nagu kunagi Sony tulevikus, et nad loobuvad samamoodi eksklusiividest? No, see on senisel kujul nagu. Selles suhtes, et mingis mõttes ju millistest eksklusiividest me räägime, kas Sony Studio enda omadest või need, mis on nagu spetsiaalselt PlayStationi tehtud. Spetsiaalselt, no tihti peale on need samad asjad ka selles mõttes, jah. Et selles suhtes, et mingi studio ju on hakanud ju tegema ka arvuti peale juba neid endiseid PlayStation eksklusiive, et noh, see on siuke, see müür hakkab minu meelest vaikselt nagu murenema. No paljud arvasid ka, et Death Stranding jääbki nagu eksklusiiviks ja PlayStation 4-le ja kõik see, et aga me teame, et see tuleb arvutile. Et ma ei tea, aga samas minu oleks lahe, kui oleks üks studio või üks firma või ettevõte, kes jätkab selle vanakooli stiilis, et meil ongi üks suur võimas. Võta Nintendo. Kui ainult oleks üks kompani, kes teeb seda praegu. Öelda tahan see, et nagu PlayStation jätkaks sellega, et tulebki God of War või Spider-Man stiilis mäng välja ja see on ka ainult PlayStation mis iganes konsoolil siis. No miks sa seda tahad selles suhtes, et siis mul on põhjust omada PlayStation 4. Jaa, kui no, sa saaksid arvuti peal mängida. See on mingi vana maailma peale surumine, et siis mõtlesid nagu Sony, ma arvan, et mingi 10 aasta pärast ei tee enam PlayStation eksklusiive, vaid teeb oma auto eksklusiiv mänge. No jah, okei. Gran Turismo Sporta. Real life. Jah. Yeah.